öelda, palju õnne Mustamäe juubeliks ja kuidas pidu edeneb? Aitäh kõigepealt õnnituste eest. Pidu edeneb väga hästi ja ma arvan, et pidu tuleb väga-väga ilus täna meil. Mis on veel täna kavas? Täna on kavas väga palju erinevaid esinemisi, kollektiive, võistluseid kogu kõigile pere liikmetele. Ja kell 6 õhtul algab suure avamisega, mis avab meie linnapea kohustäitja Taavi Aas suure peo Sõpruse puiestee poolsel laval. Ja siis hakkab juba etendus, mis kestab 1,5 tundi. Pärast seda saame justamenti ja Tanja Mihailova laulusaate tantsida, koos laulda ja tunda peost väga palju rõõmu. Sinisem ja rohelisem rohi ja ainult nalja tegi see, kui öeldi, et ei tohi üht, ei tohi teist, kuid soovida vist siiski, mis sest, et nurka mõnda meist, see proovimine viiski. Meid kaitsti, hoiti paha eest, kas tahad või ei taha. Ükskõik, mis riigi raha eest, käis Lepalehest raha. Mis mängult ja mis päriselt, ei vahet olnud selle. Kuid kingid ikka paremad, siis näisid väike velle. Siis muru kummel tundus pikk ja leemelt laius taevas ja suuri kuhke tulevik meid ootas tähe laevas. Ei käinud miski üle jõu, toas lauad seisid lokkas, meid see algus lõppes koduõu, suur maailmud kui on.